Hai guys, ketemu lagi dengan saya Alifa. Sekarang saya akan unboxing mini kipas. Hore. Tadi malam saya kan pasar malam di lapangan sudah buka nih. Nah, tadi malam saya pergi ke pasar malam lalu membeli mini kipas karena aku saya punya impian untuk beli kipas dan impianku sudah tercapai. Nah, kita sekarang unboxing. Wow. Ini banyak sih warnanya. Ada biru. Ini pink, putih, hitam, hijau, dan merah. Ini juga bisa dijadikan charger HP, handphone. Baterainya bisa diganti. Ini pakai baterai. Ini juga bisa di charger. Ini bisa di charger di PB dan lain-lain. Nah, sekarang kita lihat buka isinya ya. Wow, it's amazing. I like it. Oh, ini ada kabel data. Ini kabel data. Warna putih. Ini warna putih, kabel data putih. Dan ini warna hijau. Kesukaan saya. Aku suka hijau. Lihat. Ini mereknya terjamin karena berkualitas sekali. Saya beli ini. Katanya berkualitas dan terjamin. Bagus. Kita coba ya. Wow. Kencang. Kencang sekali. It's amazing. Sejuk. Nomor satunya kencang, apalagi kalau nomor duanya kencang banget. Memang ini mini kipas yang terjamin. Wow. Nah, itu tadi saya sudah unboxing. Bye-bye. Mohon di-subscribe. Bye. Dingin.